Tere hommikust! Vau, wow, ma vist ei ole enda silmameiki eile väga hästi maha võtnud. Igal juhul käes on teisipäev, jõulunädal. Ma ei tunne ennast kõige värskemana, sest et me käisime eile Lauraga jõuluturul. See on meie iga-aastane traditsioon, koos seal käia ja glögi juua. Ja no, seda glögi me jõime. Meil oli 4 topsi. Nii et selles suhtes ei ole täna see värskus minuga, aga me peame ellu ärkama, sest et täna on meil jõuluistumine Laura ja Anettega ja enne seda on vaja veel oma jagu asju teha ja istumine toimub minu juures, nii et ma vaja ka koristada. Kõigepealt oleks vaja süüa, nii et ma, kuna mul praegu väga kodus süüa ei ole ja meil on vaja ka poes käia, siis ma tellisin endale ühe pokekausi ja boba tee. Ja nüüd ma ootan seda. Nii, mu tellimus jõudis. Boba. Ma ei ole bobat joonud. Äkki mingi 3 aastat ja see 3 aastat tagasi oli esimene kord, kui ma proovisin. Ja siis ma olin täna mingi I'm feeling adventurous. Okei. Ma võtsin classic boba ja lisasin extra sweetnessi. Ja nagu see on okei, aga esimest korda me võtsime Kaisega koos sealt boba kojast. Ja noh, seal oli parem. Minu kana poke ilma mangota. Ma ei tea, see mango on nii lamp minu arust. Kas siin on kogu aeg peet sees olnud või? Ah, see ei ole peet, omega, see on kapsas. Igatahes. Excited! Ja nüüd ma mõtlen, et ma panen mingi jõulufilmi peale. Söön. Ja siis ma loodan, et mul on rohkem energiat. Ja siis ma tegutsen edasi. Kas keegi teab what's up with that nagu? See on juba mitmendat korda mul ees. Kuigi meil on Kaisa ja Maritiga see pakett valitud, kus sa saad erinevatest kohtadest vaadata Netflixi. Ja siis vahepeal ma saan ilusti vaadata ja siis vahepeal tuleb see, et häirib. Teen siin vaikselt meiki päevaks. Ja siis ma lähen ülemistesse. Kuna seal on üks kingitus, mida ma osta tahan kusjuures. See on viimane kingitus, mille ma ostan, siis on mul kõik olemas. Siis ma lähen fotodele sinna järgi ka, mis ma fotopointist tellisin. Ja midagi ma tahtsin sealt veel. Ühesõnaga ma pean endale mingi nimekirja tegema, et ma seal pea laiali otsas ei oleks. Ja siis ma pean käima pakkidel järgi ja siis ma tulen juba koju, koristan ja hakkangi süüa tegema. That is the plan. Nii tore, et päike on väljas üle 1 000 000 aasta. Kuigi no, see, et meil on 6 kraadi ja jõulud on kohe käes ja lund põhimõtteliselt kohe enam ei ole. See on natukene, noh, ilmataadil läks lappama. Kuidas teil siis jõulutundega on? Kas on sees või kas olete rohkem stressis? Mina õnneks stressis ei ole. Ja kuna noh, kingitused ongi kõik olemas. Ja ütleks, et nagu mingil määral on jõulutunne, sest et ma nagu olen ikkagi mingid jõulutegevusi teinud. Aga noh, saaks kindlasti nagu veel rohkem olla. Ma olen tagasi kodus. Ma sain ülemistest peaaegu kõik, mis mul oli vaja sealt saada. Ainult, et fotopointi pildid, mis ma siis täna tellisin, et enne 3 tunni pärast oleksid valmis. Tellisin need sinna ülemiste keskusesse, kuna ma teadsin, ma pean sinna nagu nii minema. Siis nad kirjutasid mulle, et 4 printer katki ja
et ma ei saa neid pilte sealt täna kahjuks, nii et ma lähen siis homme nendele piltidele järgi. Aga ma ei saa teile nagu näidata, mis ma sealt ostin, sest et jõulukingid, rahvast oli päris palju ja ma kuulsin isegi mingit, ma kujutan ette, mingid sõbrad tuttavad seal sattusid kokku ja siis ühed ütlesid, et näed, me käime kohvriga neid jõuluoste tegemas, et seda kohvrit on kergem nagu järgi vedada kui selle ostukäruga igal pool käia. Nii et inimestel on ikka nipid, et kuidas need jõuluostud tehtud saab. Nii et see oli huvitav, aga üks asja, mis ma ostin ise endale või noh, kodu jaoks oli H&M-ist siis Yuzu Blossom Room Diffuser ja nuusutasin seda seal, mulle väga meeldis selle lõhn, ma arvan, ma panen selle kohe elu tuppa juba. Seal oli ka üks hästi mõnus nagu jõulune lõhn, sest nagu samamoodi samasugune pudel aga punane. Aga ma mõtlesin, et jõulud nüüd saavad kohe varsti läbi ja siis ma ei tea, kas ma tahan nagu mingi pipalkoogi lõhna sees kogu aeg olla, nii et siis ma ikkagi võtsin midagi sellest universaalsemat. Ja siis ma käisin pakkidel järgi. Jällegi see üks pakk on kingituse pakk. Aga teine, ma tellisin jagast endale sellise komplekti, kus on siuke seelik. Reservadist on need pärit ja täitsa siltidega. Ja teine on siis komplekti käiv selline jakikene. Ja ma mõtlen, et neid ma tahaks kohe selga proovida, kas need sobivad. Ja kui need sobivad, siis meilgi mõtlesin, et äkki nagu aastavahetusel kanda sellist komplekti. Sest et on nagu siuke cute, aga mul on tunne, et nagu ka mugav. Nii et ma proovin seda ja siis tegelikult ei ole enam üldse palju aega. Ja mul tuleb hakata koristama. Ma olen näitanud jälle korra, mõõka see köök välja näeb, et see uudne. Ja siis süüa tegema. Nii et selles suhtes teha on palju. No täitsa piinlik kohe, no vaadake seda kapi pealselt ja siis veel siin ka, nii et we need to do something. I love it! See on ju idekas mu seljas. See selg istub ka täiesti nagu valatult. Love it ja see ei ole nagu liiga lühike. Ja nagu ta ei ole siuke selg üldse, mis kuskilt üles tuleks. Nii et nagu mugav. Ja nii nunnu! Mulle väga meeldib see komplekt. Ja see roosa minu arust sobib mulle ka hästi. Nii tore! Tasub ikka seal jagas shopata, ma ütlen teile. Ma oleks nagu mingi sponsorid jaga poolt. Tegelikult ei ole kohjuks. Nii, toad on enam-vähem koristatud ja nüüd ma hakkan kartuleid koorima, lõikama, et ma saaks need ahju panna. Nii, et hakkame sellega lihtsalt, sest me sööme täna traditsioonilist jõulutoitu, kuigi ühe erandiga mina ei ole võrivorsti fänn. Võibolla me olest head võrivorsti saanud, ma olen nüüd samal jooksul väga vähe võrivorsti söönd, proovind. Nii et selle asemal ostsin mina need Forte juustu toorvorstikesed. Need on ülihead, kõige paremad toorvorstid, mida ma olen söönud. Nii et ma võtsin need ja siis praekapsas on, kõrvitsat on ja ma ostsin ka peeti. Ma olen talle hullult peet meeldib, et siis saab ka peeti võtta, kui keegi soovib. Nii, kartulid sai kõigatud, ma arvan, et sellest piisab ilusti, siis ma panen siia päevalilla õli, siis paneme ruumisoola, natuke pipart. Tavalist soola ja siis lõikan natuke maitsevalist murulaukku.
Siin on väga suur vaha. Jaa, võibolla see on nagu sobib hästi alustuseks. Kiimus. Siin on kirjas muskaat and chili. It should obviously be sweeter and stronger, but it is what it is. Blackcurrant wine with muskaat and chili taste, by the way. Nagu BT. Meenekas. Tänne Kas teie sooviksite pidaku kaussi? Siinä kuusa alla on tekkinud vahepeal kingitusi juurde. Ma annan esimese. No anna. Need on kõige ilusad. Nii ilusad. Ma tänan. No okei, okay, nii. Oota, mis seda on? Ja teeme nüüd lahti. Jaa, meie korraga teeme lahti. Ilus. No minu kingitus, see pakendus, läks lappasse selles mõttes, et see ei ole minu standarditele vastu. Aga ma tean. Ei. No midagi see kasutada ei saa. Mul ei meeldi seda rebimine. Aga ma saan aru, aga see USA teema ongi rebimine paperid. Ma ei saa. Oh my god, siin peab ikka nagu... See on kaardite ja kõik minu kokku. See on ka selline kõik teema vaata töö. Paper on sama segune. Nii jõud kaardikka. Vaat, mind nii huvitama tähne. Kuuskele küll ei ole, aga kuskile saab seal ikkagi panna. Mis on printsi? Kas ma siis saatsin ükskord teile selle või? Ja sa rääkisid sellest, et need on kõige paremad. Aine seda ma kasutan. Ma ei tea selle toonikohole, et ma vaatasin, uurisin, eks vatse asju. Ma kogu see ei tea, aga see tundus. Need pidid nii head olema, ma olen neist nagu kuulnud, aga ma ei ole kunagi selle ostmise. Eks sa ütlesid maininud, et aga minu arust sa ei ostnud? See ei ole see tiki, nagu kui sa paned, nagu õlid või glossid. Natukene ikka, aga see ei ole nii palju. Ma kõik kui satisfying see on. Issa, nagu komma. See lõhneb hästi, jah. Mõtlen. Ma väedra, see maitseb ka mille läbi. Nagu ta on ükska suht naturaalne. Nagu enda toon, aga tumeda. Ma mõtlesin, et kuna sulle see vibo, see meeldis. Issa, kas. Ja see pidi hästi niisutav ka olema, on ju? Vist on, jah. Peaks olema. Mind rating. Nii ilus. Sikku tore. Nagu oma huuledega parem. Ma just nägin, mulle see TikTok salvestad, kui üks rääkis, siis ma ikka pean midagi ostma endale selle. Kui tore. Siis ma ei mäleta, mis ei teile rääkinud olen sellest. Nii, tee. Teile korda mõelda, kui ta vaatame. Issa, kui ilus. Oh, loomid! Lani. See! Meil on huule era. Asjad õttes, ma tahaks endale kastada. Ma pean selle ostmisele meilgi jõudma, see on nagu tundub nii hea. Probleem, ma tahtsin paarile inimesele kinkida seda ja need olid igal pool osas ja siis ma ei saanud, ma ei jõudnud ja ma jõudsin selle nii natukene liiga hilja. Need vahe palid ära ja siis need jälle tulid, kust ma vaatsin seal vist loverita. Jah, loverita on ajas, kes nagu... Ai, notiina seal. Kas ütlesid, sa oled seda kasutanud või? Ei, seda me ole. Sa ei ole kasutanud, sest ütlesid mulle, kus seda müüa. Issa, siin on selline applikaator, mis on nagu see... Nagu kreemide. Lipglossi oma. See on vehmel. See on nagu silikoon. No, siis ongi, et ööseks võid peale ja siis lasid tõmmata. Just nii, kui nagu paned pakud kreemid ja kõik asjad. Issa, see tuleb olete kasuks. Mõtlesid, et seda asjad. See nüüd läheb kokku selle muumi, et võibolla see... Jah, okei. Beautiful.
Sen ausalt, et niin on ja mä voisin nagu jälgida taksin tolka seda. Nii ilusa kujuga see kulla. Oh my god, vaata kuidas läigib see klaas nagu. See on kristall vä? Või ma ei tea, see on niimoodi, vaata hullult. Ja vaata kui tore tõesti. Mega ilus. Aga kurat, kristalli hääl on natuke, ma ei ole siin, ma ei usu eriti, ma ei, aga vaatame. Mis on nüüd see kristalli ja klaasi vahe? Ma ei tea, aga ma tean, kristall on hästi õhuke ja teie vaata sellest hääl. Ja küünel võibolla ei saa alle. See on LED või liit. Lead free glass. Mm-hmm. Muidu, no ja see küünal nüüd, ta on küll väga ilus küünal ja nii, aga ilmselt kui sa paned siis sinna tee küünla ja see on pime, siis see... Ja siis see on muster. Ja siis on tore ja ilus. Oh. Oh my god! No ma ei pane seda mitte kunagi pole. See, ma nägin seda, et ma tean, et... Kus saab selliseid küünlaid? See on seda, need mõlevad küünlad on see Leelo, see käsitöö, see, kes teeb jagast. Leelo. Nii tõne kabar ja kõik. Ma ei või. Palun. Oi, tänan. Palun. Vaat see nüüd sellise kleepilliga maksab mull, maksab 40 eurot, et ei tahan mul alus andagi seda. Meil ei olnud parem. Ei, no teile ei olnud haldane. Karma. Sa tõis karma asja, ma kirjan, kas see on küünaga sees või? Ja see on kõik need, jah, mis ka ei saa tahtis. Oh my god, ja... See on täitsa aidu, kui ilus see kart juba on. Ma lasin täiesti jääda, et võt seda on küll raske. Võtsegi lahti teha, sest et ma ei tea. Seda on tõesti isegi raske lahti teha. Ja seda on nüüd kohe. Issand! See on siuke, mille ei paneksin peegi, et seina. Ei, no ma saan aru. Ei, ma saan aru ka, miks ta ei tahan seda kõige anda. Kaat! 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 Järgmine layer nii ilus lihtsalt. Ma kui kasutan nüüd enda oma, ma ei taha teile pilti saata, ma kui käin sellega ringi. Mis see ei taha, mida teha? Ei taha teile pilti saata, noh, sa tead seda, et sa saad selle, aga nagu ma käin kogu aeg sellega ringi. Ma koristan, kuidas ma saan kohe, et ma saan võtta laulu vahetada või noh, kõik kirjutu, ma saan kohe vastata, et see rippub mulle kohe küll, see on nii hea. Ma olen nii palju inimesi vaadanud nende peale, ma ütlen, et... Ja mis mulle meeldib, see on see, et sükka, et sa saad iga ümbrise külge seda panna. Sest sa näeb selle ümbrise sisse ja siis see tuleb siit alt välja. Kui ma ei tea, ma loodan, et sinu ümbrisega see on okei, sul on suhteliselt tugev, nagu et see võib seda, noh, sõnaga, mul on see nende enda oma ja sellega on kõige parem, sest et ei ole, et see äär ei ole liiga suur. Okei, no mul ikka nii on olnud vähe. Too good and good will come your way. Sest karma. The best thing in the world. Yes. Kai sa see ilma pähklit, et? Ei ole, ei ole. Issand, mis sulle self-care kinnitus tulevad. Oh my god. See on lihtsalt nii hea kreem. Nagu, oh my god, nagu. See on väga halb, ma ajatan. See on väga hea, aga see on väga halb, vaat. Oh my god, ma ei jaksa oodata. See, ja see, kuidas ta tõmbab naha sisse ja nagu... See ongi see, et nii kiiresti, et ma ei viitsi, et ma olen mingi kreemine. Nagu, ühesõnaga, nii sootav. Väga praktiline, tore, mõnus, hea, kõik. Tore. Tõest. See on niimoodi, et teil on mõlemale nagu üks osa, mis on nagu päriselt kingitus ja siis muudas on nagu kuultu hääv, aga nagu, noh, see on nagu sükenud. Kuna see nüüd oli, siis see läks kotti ja kui mille vanus siis seda annud. Väga huvitav sisse juba. See on mõisna aljakas, et nagu niimoodi kingida minu arust, aga noh. Pretzels. Mul on sulle üks veel. Oh my god! Võt, see on kingitus. Võt, see on kingitus. Väga hea. Oh my god, need drunk elephanti, need bronzing dropsid. Ma ei tea midagi. Need on kõik kõikis viraalsed. Ja see, jah, need olid mul lihtsalt. Põnev. Ma olen ootasin, et ma ei ole nagu väga pro-pakkija. Oh my god, no mine ära leks. Ma saan jälle alla proova. Ma olisin, et sa ei ole seda juba magnesiumi. Ei ole, jah. Me rääkisime seda, natuke rääkisime sellest ka sinuga. Sa ütlesid, et ega ta ei ole, seal ei vaata nüüd. Aa, okei.
ma ei öelnud ju mida. Jaa, aga no ma sain aru. Said aru ka? Jaa. Ja no, see ei ole ka. See on lihtsalt nii, ma reaalselt, kui ma pean selle, mul on ilusid riide ja mul on selle, ma nagu... Ma olen lihtsalt nagu nii putse keda nagu... Jaa, no meil tõrgatud ilusid. Jaa. Jaa. Teeb kohe olemas ilusid. See vaatab ilusid karp juba on. Ma ei tea, see seda ei ole. See läheb nii heaks ja see lihtsalt kestab. Tore. See tõesti on prouale. See on prouale. See on nii nagu naiselik. Võite, mis see tähendab, et selle bronzing drops, et see on mingi anti-pollution, et see nagu kaitseb siis... Kaitseb selle mingi üle. Jah, et kui on New Yorki aurud. Ütleme nii, et ma neid asju väga ei usu. Kuidagi ta peaks su need ära blokkima, need poorid, et ta ei tuleks siis see sisse, aga siis või nagu kuidas see toimub. Lõhnab va? Ma olen see karma kreemi lõhna nii tugev, ma ei tea, kas ta rõhnab, aga seda ma ei tunne ega tähe. See on selline väga omapärane klõgi, et ma otsaselt vist pigem ei soovitaks seda. Ma käisin eile pildistamas ja siis selle jaoks mul oli tellitud My Cake'ist tort. Siin nüüd pildistamise ajal natukene sai tükke näpuga välja võetud, aga ma mõtlesin, et üksi ma seda nagu nii ära ei söö. Nii et me saame seda täna siis tüdrukutega süüa. Ma lihtsalt lõikan selle osa sealt kuidagi välja. No nii, kell on natuke 10 läbi. Tüdrukud läksid koju. Ja ma mõtlesin, ma ei tea, kuidas üldse sellest meie kingituste jagamise klipist, kui palju midagi peale jäi. Aga ma mõtlesin, ma lihtsalt korra näitan teile veel, et mis ma kingituseks sain. Need on ettelt siis... Karpatseri šokolaad, mu lemmik. Ja siis karma setikene, kus on siis küünal, kehakreem, tushikeel ja koorje. Ja tushikeeli ma olen juba varasemalt kasutanud, väga meeldib. Koorjat kasutan, väga meeldib. Seda küünalt ma täiega tahtsin. See on nii nagu sõge mõnus värskuse lõhn. Ja nüüd siis ma saan ka seda kehakreemi proovida. Siis Laura pani meile mõlemale kotti siis Iirimalt toodud peiglid, kuna see oli meil nagu teema, eriti Anette jaoks. Ta on täega tahtnud nagu, et Eestis oleks ka peigleid, mis nüüd meil on mingisugused saadaval, aga päris kalli hinna eest. Nii et Laura tõi meile mõlemale neid. Siis šokolaadi pretseleid, sest see on ka teema olnud, kui me seal oleme käinud, et neid me seal sööme. Ja siis selline... kosmeetika kotikene, mille sees on Drunk Elephanti Bronzing Dropsid. Ma olen väga excited, tõesti nagu nii tore toode ja TikTokis ma seda ilmselt algselt nägin. Ja sealt see huvi tekkis, see oli mul ka jõululistis. Ja nüüd ma saan siis neid katsetada. Ja kuna ma ei olnud päris mitu päeva jälle Nixi Adventi kalendrit avanud, siis ma avasin kohe 4 erinevat. Sain sealt siis Clear Butter Glossy. Butter Glossy mulle muidu väga meeldivad. Siis This is Milky Gloss, selline punane. Väga huvitav, seda ma tahan täiega proovida. Kas ma peaks seda praegu tegema? Why not? Ma panin seda praegu täiesti suvaliselt. Huvitav ta on. Nagu ta ei ole nagu punane. Ei ole oranj ka. Interesting. Ma ei teagi, mis ma sellest arvan. Siis olid seal Born to Glow see liquid highlighter. Ja esimene selline asi, mida Nix muidu siis ei müügi. Ehk siis küüneviil. Näh. Selles võtse, et ega küüneviili on ikkagi vaja. Et ei ole nagu mingi täitsa mingi mõtetu asi. Aga jah, esimene siis selline toode, mida... müügil ei ole, vist. Aga see tähekesega mingi stamp oli ka, mida muidu müügil ei ole, aga see on ikkagi nagu meigi toode, et see küüneviil ei ole meigi toode. Ja Red Bulli oma ma ei ole ka nüüd jälle avanud, aga ma ei viitsi seda praegu ka lahti teha.